O lea ua whaatiri foe mo le ae, ina ua I ite whanua lalo. Ia malolo uifo tō enga o mālama o le lua afe lua sifulufā. Ai tutongo ae mālama o pupulo o le fitu wao taifalau. I ta whaailangi ma tā maunga o Samoa. E wha feilo ai le ulu ai tae au o le lua afe lua sifulima. Ia yo vae ua whai oe ma mea mātou te nofo ai I tupulanga uma. A o le I whanau mai maunga, ma whaia fo'i I le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau e o I le whaapapau. Whaaftai lau pule alofa, ma louanga le lei. Ua ma mātou waulia manu iai le nei tausanga fōu. O te whaatulau atu I le fio lau fionga I le au mamalu o le malo ma lau musiofo. A fio sui o le fono sui tofia, a fio le sui pale mia ma minista o le kapineta, whaape minista lango. A fio lau fionga I le whaamasino sili, ma ali I matamai tai whaamasino. A fio lau fionga I le whongfitalai, ma sui mamalu o le pale meni. O sui o malo ma whaalapo tonga mai fafo, whaaululunga o matanga aduenga ma whaalapo tonga tu maoti. O le paia o taitai o e kalesia, ai mai se le au whainga aduenga totofi e le atua, I le nofo a e kalesia kerisiano I Samoa. Ai ale paia mawalunga o Samoa, ia wa ainga ma latou tama. O tama mo latou ainga tu mua mapule, I tu au ma lataua, ainga I tai ma le wao whanti. O te whaaturo atu foi I le tāpua inga le whainga malo atu tuila manua. I le afio le kovana ma le pūlenga whaatonu. Le whaamasinonga ma maota e lua o le fono whaitu la fono a tutuila ma manua. Pa ia lava lea a wā le whalenga fulu ma le nofo a mapu, sua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi I tu au ma lātau, sa ole ma le launiu na sailua. Le afio whaatui un motu, ia la ala tai to o le whare ula, ia ma upu ia te oel manua tele. Ua whaafonga le atunuu I le malelenga la na afionga I le malu o le malo, mo le kirisimasi. O le tātou loto whaafitai I le atua, I lona afio mai, e mau whaatasi mo na tangata, e ala I a Yesu Keriso. O le nei ua api le uli I whaiva ese sa whea ngai masi o tātou atunuu I le nei tausanga atoa. E laualunga pea le vainga awa o te tele le tātou malo. Ina ia tātou ngālu lue ma lima whaatasi. E si itia le ati nae mo le manuia au I luma o le atunu. E naunau fo'i e whaasafua awa noa mo tātou tangata e fuafua ma whaatino ati nae. Mo I tu malo o nuu malalafanga I le manatu au tu ia pui le tātou tofi. Si o tātou atunuu ma puna oa uma ua au mai e le atua. E o tātou lava tangata mo nei a toa ai ma le lumanae. Ua loa tausanga o le tātou malo tuto tasi. I le nei sapalinga umi. E le au noa malu I tau e whenga I pea ma Samoa o se atunu la ititi ma ale lona tamau ainga. Ona o tōtu ngā e tutupu I whafo atu o le tātou si o manga. Ato ai ma whaalawelawe whaale nā tura o pei o a wha fuli whao, o lolonga, ma fuie, ma la mala. E alia I mai pea I vai tau o le tātou soifuanga. Ai ni wali pea I le loto, ma wha maite le naunau tai e sufi le tātou whasinomanga. I le fesili. Pe tātou te mana nao I se Samoa e fia no nofo ai o lātou tangata. O ai ea e au ona amata mea. O le tali e whao maunga ngana I le maua Samoa. O le tangata malona ainga, o le tangata foi malona whasinomanga.
Tātou te lotu tele ai, e apo o le tātou tofi. Ma lango whaatasi e ngā lulue ma vani tau mawhainga uma o le ati na e mo Samoa, mo tātou tangata. Tātou te mo mia ai o na tau napo, ma a puti puna oa ua o tātou maua. Tātou te soifua e tusa ma le whaasoa ale atua i aso taitasi, ma ia mau popo i tu tino uma, e whae sao i le tamau a inga, ma le ati na e o si o tātou atunu. O te talitonu o le tātou malusianga lea, e lautua ia tātou tau mawhainga uma, mo le ati nai. O le tala ave lea o le tātou tari ngā malo i le whonutanga a taitai o malo le tāu pulenga. O le mau poponga o le malo ma le atunu atoa. Na wa alua mo tātou paanga uma, o whaalapo tonga tu ma oti ma pisinisi. Sa tau nuai i matango fie lo tātou whamoe moe. O te talitonu foi o le whaasafua o awanoa, mo le atunu atoa e fuafua, ma tina e tu malo manu, e ngā lue whaatasi ai ma le malo. O le tātou wala lea i malo, mo le fausia o se loto i fale mausali, ma whapongai i le whama i te ina o le soifua atina. O le anawa lea le tātou malo, ai whamoe moe i le tō whātatala, ma le utanga o lo o malu ai nuu mafio anga. E masani tātou i le mau e whapea e o e saili lumanai. Mai e tele ina ia saili whafo atu o Samoa. E iai fo i se vaai ngā nisi o tātou whanua whaleanga nuu. E titi lava se tāua e whaatino ai ni ati na e tau pisi nisi. E tua ia ile a inga po le nuu. Peta, o le tele o tātou whanua whaleanga nuu. O lo o whao ngā e a inga e ati na e ai. Mai mawhai o na sili atu, nisi ati na e whaatino ai. Ma atiri whaatupu ai le talitonunga, e whao ngā tatau o tātou whanua. A le lumanai o Samoa e whaamoe moe i ona tangata. Ma ole upu moni, o tātou lava e fuafua, whaatino, ma whausia lo tātou atunu ina ia si itia. Ma awane i vale tu lima le lumanai. O lo o lawanunga pea i le tātou malo, le whaamuamua o le ati nae o le soifua malo loina ma oa onga. E i titi si o tātou atunu. Ma so se tātou tau mawhainga, e si iti ai le ati nae o le tamau a inga ma le soifua lau le lei o le atunu. E whaamoe moe i le soifua malo loina, ma le awa oina le lei o tātou tangata. E whaatau ai fo i le sao mātua, ai maise o le pule ngā li i mwhaipule. E soa whaatasi, le ngā duenga, ma le mata ngā duenga o haonga. E una ia whanau ina ia whaau au haonga. Ma tausini o i me sili, i o lato o langa au au ina. E whapea fo i le una ia o le soifua maloloina. Ua tātou iai le onga o awhianga o whaamai le pipisi i le atunu. Ma ua whaasolo ina laiti lātou ua awhiai. O le la sanga tāua e mapo ai le tātou ngāruenga. O lo sanga whaamalo sia, o le ngāru lue whaatasi o le soifua maloloina, ma le atunu atoa e tū lei por kalame whaale soifua maloloina. Ma le saunga le mu o ainga. O au nanga ese i tūlanga tau whaatawa inga, whaato anga mwhai ngā whaiva. Ati na e o tangata tāwhawhao mai mua mai, o whesota inga, pui inga o le siwasi o manga mapuna oa whanātura. Ngā luenga te tele, ma le saunga le mu. O loo whaawa o pea, ona tuliloa ngā luenga ma matatia ua whaatulanga ina.
E whaamoemoe nei vaenga uma I le whaafoeina le lei o le tātou te mau ainga. Ai mai se le fuafua te tau a tātou wati na e whaamuamua. Ma e tu sai ma whaamaumaunga a le whaletupe e tu tutonu o Samoa. Ua si itia le tātou te mau ainga I le ono tesi ma le 5% I le tausanga whaletupe le nei. Ma olo malosi a tātou vaenga tupe whaleo leo I whafu. E sili atu I le tesi ma le wha biliona. Pe tusa o le sifuru tolu tesi ma le valu. Masina e mawhai ai ona whaawau a tātou whatawa inga. E tusa pe iai ni to atu ngā onga. E a fia isi o tātou atunu. O le sā o Samoa e whautele. O le tele o sulu e maua ai whingota. Ma e le mawhai e le malo o tau ave pitutasi le ngā ruenga mō le tātou wati nai. Ma le manuia lau tele o tātou tangata. E wha moe moe I lo tātou oloro pituvaa ma la lafo I le atua a tātou fuafuanga uma. O ia na te whaatonu folau a tātou ngā ruenga. E o le mea lea, e le tuua ai le anganga whaafitai alo tātou malo isi o tātou atunu. E afua mai le pule mamalu a li ima whai pule mai tu tino uma o whai ngānu. Whaafitai atu I lo o tau whatu ai na tausi. Ma la o tau taita I ngā ala I ngā luenga uma. Sa waalua ai ma le tātou malo mō le ati na e manuia o Samoa. O te toe mo moli atu. Le whaafitai tele I ngā luenga uma. Sa ngā pati ai nu uma fio anga uma I le tātou tali ngā malo. Whaafitai tele le roto nuu. Whaafitai le whai tāwlang. E whapea foi le paia o le tunu. O loo a fio ma papa au I atunu I whafu. Whaafitai tele I le alo lofa mai o tātou ainga o tāri mau atu I Samoa. I atu mau pea le tātou whetausi ai. Ma le wheoe oe ai. I le mwhai o na whaangaloina le sao tātou pāanga mai whafu. Taru mai lava le tātou tūtō tasi. O loo whalau whaatasi pēr Samoa, māna pāanga mai whafu. Whaafitai mō la lātou sao tāua, I le tamau ainga o si o tātou atunu. O te whaafitai atu I le auwhai ngā ruenga le mālo, I ona I tū tino ese. Whaapea kampani, ma whaalapo pitonga tū ma oti uma I le atunu. Mālo le ngā lulue, whaafitai le whatotoa. O le tatalo I a apu pea, lo tātou whaiva o le tautua, ma whaamoe moe I le atua, e whaatonu folau mo I tātou. Le paia o taitai o e kālesia, ma le au whai ngā ruenga tutofia le atua I Samoa nei, ma tunu e mamau. E le mawai le anganga whaafitai lo o tau whaiva, o le tatalo mo si o tātou atunu. E iaso o taunga le mu, ma aso e sousou wai le tātou sabalinga. Pe tai, o le tātou malu, ma le tātou talita, o le atua lea. O le ala lea o le whaawau pea, o na whataua e le malo le vai aso, o te talo ma ana pongi I le atunu atoa. E ngāru rue whaatasi ai ma le fono e kāresia so whaatasi. Tātou te au whaatasi ai e mumoli tālo sanga ma ana pongi I lumo le atua. Ina ia pui mai ma a pele le atunu I ona awalofa. Ma o lea ua atofa ina ai le aso sā 5 o Januari. E whaamau ina ai le vai aso te talo ma ana pongi I le atunu atoa. Se ia o atu I le aso wharaile, se 10 o Januari, lua afe, lua 15. Ia Samoae, ia taitai pea I le atua lo o tau soifua lau le lei, o sa mātou wola I le nei tau sang fau, e ala I lo nā alofa, ma lo na file mu. Ia manuia tele
le tausanga fou, soifua. It is again the time of year when our globe-trotting ainga, friends, and tourists opting for Samoa as a New Year destination are in town, thronging our wholesale stores for the weddings, the title bestowals, and other celebrations, contributing to our community responsibilities and, of course, the growth in our GDP. Happy New Year, Samoa. And it is time for reflection of the year that has come to pass, a time of remembrance of God's grace on us, and a time to look at the new year ahead with hope and positive thinking that better days are ahead of us, knowing now the mysteries of the past year. Our reflection, our challenges in the last 12 months were numerous and seemingly at times insurmountable. But with God's help, we faced them with determination and willed our way to find the appropriate solutions. We continue to pursue our priorities as articulated in the pathway for the development of Samoa. We welcomed and encouraged the creativity of our people and promoted innovative ideas and solutions to bolster economic growth and to build our resilience. Our government firmly believes in the empowerment of communities, inclusive of groupings considered vulnerable, through the provision of equal access to affordable social services, economic opportunities, security, and trusted governance, and sustainable economic use of our natural resources. Durable partnerships and trusted collaboration at all levels are imperative requisites for the successful implementation of our development priorities. There is no doubt that we have benefited from the various avenues of labor mobility. There is no doubt migration flows will continue in search of a better life. The question, however, remains as to how we can make Samoa the place of choice for Samoans and our children and all future generations to live in and build their futures. The answer lies in our values and the essence of our heritage, culture, and beliefs, and in our people, where our history, traditions, identity, livelihoods, and everyday lives are intimately connected to our precious island ecosystem and underpinned by the Fasamoa. Unity and nationalism enabled our massive community preparations for hosting the recent Commonwealth Heads of Government meeting in October. Our consciousness of the importance of the continuity of our culture and values will always be a reminder to us of the prudent use of our natural environment and how we can respond to climate change. Climate change is more than an environmental issue and continues to challenge our resolve and development as a people and nation. It is a health, food security, economic, social, cultural, human rights, and security concern. As large ocean states, it fundamentally affects our ability to draw sustenance from the pristine ocean and the seas that surround us. The reality of climate change and increased severity of disasters mean many communities are at risk of losing traditional homelands as rising sea levels, king tides, and storm surges wash away the shoreline. Inland communities experience landslides, leaving communities devoid of safer and more disaster-resilient land. Regrettably, continuous inaction of the world around us means detrimental effects on all aspects of Samoan life.
we continue to pay the heavy price for a crisis we did not create. Even with our most ambitious, nationally determined contributions, the impact is minimal. In 2024, Samoa played an important advocacy role on the global front for small island states as chair of the Alliance for Small Island States at the 4th International Conference for SIDS in Antigua Barbuda, for CHOGM 2024 and COP29 in Azerbaijan, as well as joined a record number of countries to make submissions to the International Court of Justice, The Hague, seeking an advisory opinion on the impacts of climate change. We will continue to invest in our people through public health and education. These are fundamental to the successful implementation of our development priorities. Equally important is our emphasis on a strong, diversified, and sustainable economy, focusing on agriculture, fisheries, tourism, business innovation, information technology, labor mobility, and community development. Central to these developments is investment in capacity building and professional development for our people through education and training. I am pleased to note the most recent financial update from the Central Bank of Samoa, which projects our economy to grow by 6.5% in real terms by the end of this financial year. Our foreign reserves remain very strong and is projected to exceed 1.4 billion, an equivalent of 13.8 months of the import of goods. This is highly sufficient to cover our international commitments. Our financial system remains sound and stable in support of our economic growth. We happily hosted 56 countries and over 3,000 participants for CHOGM 2024, as well as the state visit for Their Majesties King Charles III and Queen Camilla. For the great collaboration and partnerships throughout 2024, I wish to acknowledge and thank the continuing support of village councils, women and youth in working with government to implement and monitor district projects. Your role is pivotal to ensuring success and the shared benefits of these projects. The ready support of all our development partners who have stood by us to address our priority development needs, most of whom are resident in country, Australia, China, the European Union, Japan, the Republic of Korea, New Zealand, the United Kingdom, the United Nations, United States of America, the Asian Development Bank, and the World Bank, for the significant contributions to the successful hosting of CHOGM. We thank, in particular, Australia, New Zealand, UK, and the Republic of Korea. All efforts in support of the heads of government, ministries, corporations, private sector, and non-governmental organizations and their staff. The challenges of rendering public service can be complex at times, but your patience and highest regard of your service to our people defines your purpose and commitment to public service. The Head of State's Christmas message calls for unity in faith. As a nation founded on God, there shall be no other way but through our unity in prayer to seek divine guidance in our daily walk through life and what the future holds for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday,
5th of January until the 10th of January of 2025. I wish you all a peaceful, safe, and prosperous New Year. Soifua.